Bonjour, Azul. Nous allons parler ici d'une propriété des polylines qui est sa largeur. Donc, par défaut, quand on dessine sur AutoCAD, je mets polyline. Donc, je dessine une polyline. Par défaut, il me donne une épaisseur standard, donc qui est du calque, ou bien je choisis de modifier ça. Mais si je veux obtenir un trait de polyline plus épais sans lui affecter un calque avec CTB ou bien une épaisseur de trait, il suffit que j'aille dans les propriétés. Donc je sélectionne la polyline, propriété, largeur globale, et je lui donne par exemple 1. Il devient plus épais. Largeur globale 2. Il va avoir cette propriété. Si par exemple, dans mon dessin, je veux tout le temps avoir pour des polylines une largeur fixe qui est de 1 ou 0,5, on utilise cette variable système, donc polyline width. Mais par défaut, la polyline, elle est à 0. Donc, exemple, polyline wide. Par défaut, elle est à 0. Si je décide de la changer à 1, toutes les polylines que je vais dessiner vont avoir une largeur de 1. Celle-là, elle est à 2. Donc voilà. Je change P-line wide. Je la remets à 0. Par défaut, je vais obtenir une polyline avec une largeur par défaut du calque. Donc, voilà à quoi sert la commande, la variable système pline. Donc, par défaut, je vous suggère de la laisser à 0. Et dans mon cas, par exemple, j'ai dessiné un cartouche avec des polylines dans lequel j'ai obtenu des épaisseurs différentes sans aller affecter une épaisseur de ligne ou un calque spécial, etc. D'accord? Pour travailler avec un CTB. J'ai dessiné des polylines, comme dans ce cas, et polyline, et je viens lui donner une largeur globale différente, plus grande, 0,7 par exemple, dans notre cas. Et voilà. Et lui, il reste à 0,2. C'est comme ça que j'ai pu obtenir un cartouche avec des traits d'impression différentes sans avoir à modifier les propriétés des polylines. Merci.